Hello guys, ako lékoda kumríksudungku ngok YouTube channel sopé. Guys, odokké siro ngolukké alohi gíayé, ngoluk bai bulu ngom kangkolo gíyé. Édémpila ngo oyingko képopé, tapa oying kokki kéyé ongo, ongodém sémpé bhajil léta, ngo tapadém bhajil líktubong, odokké tapa ammodém sin ngo lalenna léta agéla dopé émna. Tapa ammom dopé lage aidak. Odokké supak oyidém kéngkabong, ngo kénamdém dekhai tomang baru. Odokké oyidé sémpé usala dung. Aikangai bong baru, alohiyin gípíngé dubong. Odokké bai bí ngom okkokom bombitan kangdutoka, take bombita. Bohut dinor murot siro take doyé dei. Odokké oying ogém sin bombitak, katok guys, tapa, nemu, koldil, ikum, sompa, odokké supak képopé chicken, local chicken lédulo, koldil kéyé. Odokké ajindém érémpé tégla létak, supak tulang pílíktakbong. Supak ajjoko alo líglígdung, berkat madopé émna, érémpé agot alo líglígmílo berkat mang. Odokké supak líglígyé piyaj. Piyajdém líggela, ajjoko línggam huadopé bhajigela, supak líglígyé chickendém. Pork sém sin baiyu bombitagai baru. Odokké supak chickendém líglíggela, bhajigela, dunu dukegela, kulubo lépoyé guys. Guys, ngo sémpé koldildém pagela, alo ajjok pílíggela jil létagai. Odokké supak líkpopé oyi so haldi, mírsí, talap líkyé, oinu ma mosolang líkmabong. Guys, odokké ngok video sém nolu kapé kadakji comment ko bilang, odokké please subscribe bilang, share bilang, like bilang, comment ko ini bilang kapé kadakji. Odokké supak oyi sém sémpé dunu dukegela kulubo lépoyéku. Local chicken sémpé ral dodakkom dopodak, bhajil dodakkom dopodak ai guys. Odokké koldil dok asidém supak píjinggela, supak líglígyébong. Koldildém líglíggela, dunu duke poyékung, odokké kulubo lépoyébona guys. Ké guys, nolukkédé botor kapéka bidang, comment ko bilang. Ngolukké sé podongé odung, supak. Ajjoko kapola ei podong odung. Oyidé lenmadak so. Odokké guys, oyingdé kapé kangkanpé usala duji dokanola. Odokké guys, kulubo lage supak oyi sém katoném aikangai bong, aikabong oyi sé. Odokké ngo dopé émna saktakbong, sirok video ségo ngai, bye bye.